Let us bow our heads just a moment. Inclinemos nuestros rostros por un momento. I'm so homesick and blue. I want to see Jesus. I would like to hear those sweet harbor bells chime. Me siento triste y nostálgico y quiero ver a Jesús. Quisiera oír aquellas dulces campanas del puerto sonar. It would brighten my path and would banish all fear. Lord, let us look past the curtain of time. Iluminaría mi camino y desvanecería todo temor. Señor, permítenos ver más allá de la cortina del tiempo. Lord, let me look past the curtain of sorrow and fear. Let me view that sunny, bright climb. Señor, permíteme ver más allá de la cortina de tristezas y temor. Permíteme ver ese clima de sol brillante. It would strengthen our faith and would banish all fear. Lord, let them look past the curtain of time. Fortalecería nuestra fe y desvanecería todo temor. Señor, permite que vea más allá de la cortina del tiempo. I am sure, Lord, if this little church this morning could just look past the curtain. Estoy seguro, Señor, si esta pequeña iglesia pudiera ver esta mañana más allá de la cortina. Not an affliction among them, there never could be. Not a sickness, nothing but perfection. No habría ni una aflicción entre ellos, ni jamás la podría haber. Ni una enfermedad, nada más que perfección. And it's just one breath between here and there. From old age to youth. From time to eternity. Y solo es un respiro entre aquí y allí, de vejez a juventud, de tiempo a eternidad. From a weary of tomorrow and a sorrow of yesterday, till the present time of eternity. Imperfection. De las fatigas del mañana y la tristeza del ayer al tiempo presente de la eternidad en perfección. I pray God that you will bless every person here. Yo ruego Dios que tú bendigas a cada persona aquí presente. There be there here, Lord, who does not know you in that way of love. Si hubieran aquí aquellos, Señor, que no te conocen a ti en ese camino de amor. And truly, Father, nothing could enter that holy place without that type of love, the new birth, the being born again. Y verdaderamente, Padre, nada puede entrar a ese santo lugar sin esa clase de amor, el nuevo nacimiento, el ser nacido de nuevo. The Holy Spirit, God, is love. El Espíritu Santo, Dios, es amor. And we know that that is true. Y sabemos que eso es verdad. No matter if we move mountains by our faith, if we did great things still without that there, we could never climb that great ladder. No importa si movemos montes con nuestra fe, si hacemos grandes cosas, sin embargo, sin eso allí, nunca podríamos subir aquella gran escalera más allá. But with that it'll lift us beyond this earthly care. Pero teniendo eso, nos elevará más allá de estos cuidados terrenales. I pray, Father, that you will bless the people here. Yo ruego, Padre, que tú bendigas a la gente aquí. May that every person that has heard me this morning tell this truth. That you be my witness, Lord. Y que a toda persona que me ha oído esta mañana contar esta verdad, que tú seas mi testigo, Señor. As Samuel of old, have I ever told them anything in your name but what was true? Como Samuel de antaño, ¿les he dicho alguna cosa en tu nombre que no fuera la verdad? They are the judges. Ellos son los jueces. And I tell them now, Lord, that you've taken me to that land. Y les digo ahora, Señor,
que tú me has llevado a aquella tierra. Thou knowest that it's true. Tú sabes que es la verdad. And now, Father, if there be some that doesn't know you, may this be the hour that they say, Lord, place within me the will to be thy will. Y ahora, Padre, si hay algunos que no te conocen, que esta sea la hora que digan, Señor, coloque en mí la voluntad para hacer tu voluntad. Grant it, Father. Concédelo, Padre. And now you with your head bowed, would you raise your hands and say, pray for me, brother Brandon. God's will within me. Y ahora ustedes, con sus rostros inclinados, levanten sus manos y digan, ore por mí, hermano Branham, que la voluntad de Dios sea en mí. Now, while you're right where you are, just real sweetly, why don't you just say to Father, God, within my heart, today I renounce all things of the world. Ahora, mientras están en sus respectivos lugares, muy dulcemente, ¿por qué no le dicen al Padre, Dios, en mi corazón, hoy renuncio a todas las cosas del mundo? I renounce everything to love you and serve you all my life. Renuncio a todo para amarte y servirte toda mi vida. And I will, from this day henceforth, follow you in every scripture of your Bible. Y yo, desde este día en adelante, voy a seguirte en cada escritura de tu Biblia. If you have not been baptized in the Christian baptism, I will, Lord. Si usted no ha sido bautizado en el bautismo cristiano, lo haré, Señor. If I have not yet received the Holy Ghost, si todavía no he recibido el Espíritu Santo, you'll know when you receive it. It'll give to you. It'll give to you the assurance and love that you need. Ustedes sabrán cuando lo hayan recibido. Les dará a ustedes la seguridad y el amor que necesitan. Or you might have done different ad sensations, like you might have shouted or spoke with tongues, which is fine. But if that divine love is there. Oh, ustedes quizás hayan hecho distintas, tenido sensaciones, como quizás ustedes hayan gritado o hablado en lenguas, lo cual está bien. Pero si ese amor divino no está allí, believe me now. Ahora créanme. Say, Lord, place within my heart and in my soul the reaching of your spirit. Digan, Señor, coloque en mi corazón y en mi alma el alcance de tu espíritu. That I might love and honor and have that divine love in my heart today. That would take me to that land where my final breath leaves me. Para que yo pueda amar y honrar y tener hoy ese amor divino en mi corazón, el cual me llevará a aquella tierra cuando mi último respiro me deje. While we pray, you pray yourself in your own way, you pray, ask God to do that for you. Ahora, mientras oramos, ustedes mismos oren, a su propia manera, oren, pídanle a Dios que haga eso por ustedes. I love you. I love you. Los amo a ustedes. Los amo a ustedes. You precious gray-headed man sitting here, who worked hard and fed little children. A ustedes, hombres preciosos, con sus cabezas canosas, que están aquí sentados, que han trabajado duro y han alimentado a los niñitos. You poor old mamas who swept the tears in their eyes. Ustedes, pobres madres, que han limpiado las lágrimas de los ojos de ellos. Let me assure you this, sister dear. It isn't that way across the other breath, yonder. Permítame asegurarle esto, amada hermana. No es así al cruzar allá, al respiro del otro lado. I believe it is absolutely in the room. It's just a dimension that we live into. Creo absolutamente que está en el auditorio. Solamente es una dimensión en la cual entraremos a vivir. This is just the corruption that we live in now. Esto en lo que ahora vivimos solo es una corrupción. Will it be, Lord, thy will to be. Haz en mí, Señor, que sea tu voluntad. You pray while we pray together. Oren ustedes mientras oramos juntos. Reverently, Lord,
upon the basis of thy word and thy Holy Spirit. We are so glad that we know where our birth comes from. Reverentemente, Señor, sobre la base de tu palabra y tu Espíritu Santo, estamos tan contentos de saber de dónde viene nuestro nacimiento. We are glad that we were born not of the will of man, nor of the will of flesh, but of the will of God. Estamos contentos de que nacimos no por la voluntad del hombre, ni por la voluntad de la carne, sino por la voluntad de Dios. And we pray today, Father, that these who are now asking for pardon and grace, that your Spirit will do that work, Lord. Y rogamos hoy, Padre, que estos que están pidiendo ahora gracia perdonadora, que tu Espíritu haga esa obra, Señor. There's no way for me to do it. I'm just a man, but a son of Jesus. No hay manera de que yo haga eso. Solamente soy un hombre, otro hijo de Cis. Pero te necesitamos a ti, el Espíritu Santo. Dios, permíteme ser como Samuel, uno que diga la verdad de la palabra. Y tú la has vindicado hasta ahora, y creo que continuarás mientras yo sea fiel a ti. May they all now receive eternal life, Father. Que todos reciban ahora vida eterna, Padre. May this day never depart from them. Que este día nunca se aparte de ellos. The hour when they come to leave this world, may this what I have just said to them open to a reality. Y en la hora cuando vayan a partir de este mundo, que esto, las cosas que les acabo de decir, se les abra a una realidad. Y mientras nos sentamos aquí como mortales hoy, mirando nuestro reloj, pensando en nuestra comida, en el trabajo de mañana, en los cuidados y luchas de esta vida, no existirán entonces. Todos se desvanecerán. No habrán cuidados, solo un gran gozo de eternidad. Dale ese tipo de vida, Padre, a todos. May I meet every one of them on the other side. Y que te pido esto, Padre, que cada persona que está aquí esta mañana, que me ha oído contar esta visión, que yo me encuentre a todos ellos en el otro lado. Though there may be men here that would disagree with me, and women too, but Father, never let that stand in our way. Aunque quizás haya aquí hombres y también mujeres que no están de acuerdo conmigo, pero Padre, nunca permitas que eso sea un estorbo en nuestro camino. May we meet them over there and they run, grab each other screaming, our precious brother. Que los podamos encontrar allá cuando también ellos corran y nos abracemos gritando, nuestro precioso hermano. Let it be like it was shown there, Lord, that everyone. Permite que sea así como fue mostrado allá, Señor, para todos. All that I love and all that love. Todos los que yo he amado y todos los que me han amado a mí. Ruego que sea así, Señor, y yo los amo a todos. Let them appear, Father. Permite que aparezcan allá, Padre. I'll offer them eternal life now. May they do their part to accept it. For I ask it in Jesus' name. Amen. Les ofrezco vida eterna en este momento, que ellos hagan su parte en aceptarla, porque lo pido en el nombre de Jesús. Amén.
Let's remain standing just a moment. Permanezcamos de pie por un momento. Precious Lord, we come to thy divine presence again by the way of prayer. Precioso Señor, venimos de nuevo a tu divina presencia por medio de la oración. First to give thanks for all that you have done for us and for the great love in our heart for thee and thy word. Primeramente, para dar gracias por todo lo que has hecho por nosotros y por el gran amor en nuestros corazones por ti y tu palabra. Lord, these people tonight that I love with all my heart. Señor, esta noche, estas personas a las que amo con todo mi corazón. They have sacrificed and come to sit in a hot room and what more because they love thy word. Se han sacrificado y han venido a sentarse en un auditorio caliente y demás porque aman tu palabra. And we come to pray for the sick tonight, Lord, and the needy. Y venimos para orar por los enfermos esta noche, Señor, y por los necesitados. May there not be a feeble person in our midst at the end of this service. Que no haya ni una persona débil entre nosotros al final de este servicio. Reward them for their faithfulness, Lord. Recompénsalos por su fidelidad, Señor. Speak to us through thy word and strengthen us, Lord, as we go bearing the reproach. Háblanos a través de tu palabra y fortalécenos, Señor, al irnos llevando el vituperio. What a privilege to do this. Qué privilegio el hacer esto. We ask in Jesus' name, amen. Lo pedimos en el nombre de Jesús. Amén.
oramos. Our Heavenly Father, we thank Thee just now in the name of Jesus, Thy beloved Son, for all that He has did for us. Nuestro Padre Celestial, te damos gracias a Ti ahora mismo, en el nombre de Jesús, Tu amado Hijo, por todo lo que Él ha hecho por nosotros. And for giving us of our sins and inviting us into this wonderful, marvelous fellowship of His suffering. Y perdonándonos de nuestros pecados e invitándonos a este estupendo y maravilloso compañerismo de su sufrimiento. And the fellowship of His glory that followed the resurrection, to know this of a certainty that Jesus raised the dead and is alive among us today. Y este compañerismo de su gloria que siguió a la resurrección, para saber esto con certeza, que Jesús resucitó de los muertos y está vivo entre nosotros hoy. How we love Him for what He's done. Cómo lo amamos por lo que Él ha hecho. Verlo como Él sana a los enfermos. Hizo que a esa muchachita ciega leyendo Braille la otra noche, que sus ojos se abrieran y caminara a través del edificio, probándole a la gente que Él ha resucitado de los muertos. And now we praise Thee, O great risen God, the God of all gods, the supreme authority over everything there is in heaven and earth, ruler and maker. Y ahora te rogamos a Ti, oh gran Dios resucitado, el Dios de todos los dioses, la autoridad suprema sobre toda cosa que hay en los cielos y la tierra, gobernante y hacedor. Rogamos que Tu gran augusto ser nos bendiga hoy. Y Tu gran majestad cabalgue entrando a cada corazón esta mañana, Padre, y tome control de todo. Pedimos para la gloria de Dios, en el nombre de Jesús rogamos. Amén.
Let us remain standing just a moment now for prayer. Permanezcamos ahora de pie solo por un momento para orar. How many in here has a request on their heart that you would, that God would do something special for you in this convention? Amen. ¿Cuántos aquí tienen una petición en su corazón que desean que Dios haga algo especial por usted en esta convención? Bow our heads now to Him. Inclinemos nuestros rostros a Él. Heavenly Father, we are a privileged people to be assembled together here in the name of the Lord Jesus in a free country. Or we can worship you according to the dictates of our conscience as yet. Padre Celestial, somos un pueblo privilegiado al estar congregados aquí en el nombre del Señor Jesús, en un país libre donde podemos adorarte a ti hasta ahora, de acuerdo al dictado de nuestra conciencia. And we pray, Father, that this will long be. Y rogamos, Padre, que esto perdure. And now may we take advantage of this great privilege we have. Y que ahora aprovechemos este gran privilegio que tenemos. May we put our whole heart into the service tonight to worship you. Y que apliquemos todo nuestro corazón en el servicio esta noche para adorarte. That it might be said that God was in our midst tonight, blessing His people. Para que pueda ser dicho que Dios estuvo entre nosotros esta noche, bendiciendo a su pueblo. Save every lost soul that's in here tonight, Lord. Salva toda alma perdida que se encuentra aquí esta noche, Señor. Every backslider, may they come back to the house of God. Y todo descarriado, permite que regrese a la casa de Dios. I pray for every sick person may be healed. The afflicted might walk and the blind see, the deaf hear. Praise and glory be given to Jesus Christ among His people. Yo ruego por cada persona enferma que sea sanada, que los afligidos puedan caminar, los ciegos ver, los sordos oír, la alabanza y la gloria sea dada a Jesucristo, su pueblo. May it be long remembered, Lord, because that we have assembled ourselves together and asked in Jesus' name for these blessings. Amen. Que sea recordado por mucho tiempo, Señor, porque nos hemos reunido y pedido estas bendiciones en el nombre de Jesús. Amén. Pueden tomar asiento.